Иури Гагарин ихьӡ зху Гагратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ ҩ-корпуск рыла ишьақәгылоуп. Иахьатәи аамҭазы араҟа аҵара рҵоит 740-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ аҵара ахьырҵо акорпусқәа ргылан 60-тәи, 80-тәи ашықәсқәа рзы. Ахыбра акапиталтә ремонт амамзаргьы, аҩныҵҟа ашкол анапхгареи аҭаацәеи уи аушьҭымҭацәеи рымчала есышықәса аремонт ҟарҵоит. Иҳаҩсыз ашықәсазы Гагра араион ахадара абиуџьет ала ашкол ахыбра ԥсахын. Уажәазы араҟа адәахьтәи аусурақәа цоит. Аҩ-корпуск рҿы аҭыӡқәа рышәра иаҿуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгараҿы араион ахадара инаваргыланы ацхыраара ҟарҵоит ашкол аушьҭымҭацәагьы. Сынтәа 30 шықәса ахыҵуеит Гагра араион ахақәиҭтәра. Уи ҳара ҳзыҳәан акрызҵазкуа рыцқәоуп. Шықәсык еиҳа иҵоит убри азҵаара шьҭаҳхуеижьҭеи, аиааира ашҭа аганаҿоуп иахьгылоу абри Гагратәи аԥшьбатәи ашкол, аҭӡы ахаҭабзиара иҵегь иҳаракызар ҳҭахын азыҳәаны, араион ахадара ҳрыдҵаалеит, хаҭала араион ахада Хагәышь Иури Львович, убри адгылара ҳаиҭеит. Адҵагьы анриҭа аамышьҭахь рнапы адыркит ашкол аҭӡы зегьы ахақәиҭтәра, еиҳа аиеиӷьтәра азыҳәаны. Иара шықәсык ҵӡом, ашкол ахыбра ԥсахижьҭеи ирҿыцуп. Уажәы мышқәак аанхеит аиааира 30 шықәса Гагра араион ахақәиҭтәра азгәаҭара аҿынӡа, ихыркәшахап ҳәа агәаанагара ҳамоуп изҿу аусбарҭақәа. Уасил Лакоба ихьӡ зху Пицундатәи актәи абжьаратә школ аҿы уажәшьҭа мызкы инарзынаԥшуа иҵуеит ахыбра аԥсахра иаҿуижьҭеи. Аусурақәа хыркәшахоит мызқәак ирҭагӡаны. Ашкол аҟны иахьатәи аамҭазы аҵара рҵоит 236-ҩык ахәыҷқәа. Ахыбра дыргылеижьҭеи акапиталтә ремонт азырымуӡацызт. Ари ашкол иацымтәатәи ашықәс азыҳәаны 34 шықәса ахыҵоуп, ашықәс анҵәамҭа азыҳәан 35 шықәса ахыҵра азгәаҳҭоит ҳәа ҳгәы иҭоуп. Абри аамҭазы иҭагӡаны ахыбра аума иара ашкол ахаҭа шьаҭанкыла аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥырымгаӡацызт, амала ашкол ахадара, араион ахадара адгыларала еиуеиԥшым аклассқәа хазы аус рыдулан, идырԥшӡоит, ирылшо ала рнапы адкыланы иаркуп. Хымԥада, ари ахыбра уажәшьҭа иуашәырын, аиҭакрақәа азыԥшын азыҳәаны араион ахадала адгылара анеиҭа, аус рнапы адыркит. Пицунда ақалақь аҟны иҟоуп ахәыҷбаҳчақәа ҩба. Иахьатәи аамҭазы аус зуа акы ауп, «Алашара». Уи иахыԥхьаӡалоуп 100-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Уажәазы аиҭашьақәыргылара иаҿуп аҩбатәи. Ари ахыбраҿы аусурақәа цон аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аобиект ахархәарахь ирырҭар акәын 2018 шықәсазы, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аанкылан. Уажәазы ҩаԥхьа ахыбраҿы аремонттә усурақәа хацыркуп. Кристина Константин-иԥҳа даҳзааит ари ахәыҷбаҳчаҿы, ҳазегь ҳаицны игәаҳҭеит, иагыз, иабзаз ҳалацәажәеит, агәра ҳлыргеит, ааигәа аҭагылазаашьа шааҳаулак еиԥш, аусурақәа шхацыркхо, еиҭарагь аиҭашьақәыргылара ахыркәшара ишалаго. Иахьатәи амш азыҳәаны Аԥсны аҳәынҭқарра иазоурышьҭит 18 миллион мааҭ абри ахәыҷбаҳча иагу иабзоу аусқәа зегьы хыркәшахаратәы. Ф-гәыԥкны иҟалоит ари ахәыҷбаҳча, 150-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ҳадаҳкылоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Иааизакны аҵара шықәс ҿыц алагамҭазы Гагра араион иаҵанакуа ашколқәа рҟны иҟаҵоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа маҷым. Гагра араион аҿы ашықәс алагамҭа азыҳәаны Цандрыԥшьтәи аҩбатәи ашкол аҿы аусмҩаԥгатәқәа ируакуп асептик ашьақәыргылара. Ҩышықәса раԥхьаҟа ЮНИСЕФ апрограммала Гагра араион аҿы хы-школк рҿы ауадақәа шьақәыргылан, асанитартә уадақәа, убарҭ ауадақәа рхархәара аҭагылазаашьа ҳамаӡамызт, мзызсгьы иамаз асептик ахьыҟамыз азыҳәаны. Гагра араион ахадара миллионк инарзынаԥшуа аԥара азоурышьҭит, сынтәатәи ашықәс цәыббрамза 1 азыҳәаны ашкол аҿы абарҭ ауадақәа аусура иалагаратәы аҭагылазаашьа ҳауит. Иара убас Бзыԥҭатәи актәи ашкол аҿы 200 000 мааҭ инреиҳаны аԥара азоушьҭын, актәи акласс иҭало ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ахьырацәахаз азыҳәаны руадақәа, акласс уадақәа рзымхо иалагеит. Убрагьы акласс уада иаҭаху амаҭәахәқәа зегьы ҩнаргыланы акласс уада ааҳартит. Бзыԥҭатәи актәи ашкол аҿы амузеи аартра ҳгәы иҭоуп. Ауада иахәҭоу амузеи аартра азыҳәаны амаҭәахәқәа зегьы, 400 000 инреиҳаны ашкол иазоушьҭуп, иаахәан иааҳгахьеит, иргыланы аартрада ус амаӡамкәан иахьатәи амш азыҳәан иҟоуп. Ҳаԥхьаҟа 2023-тәи ашықәс абиуџьет аҟны иарбоуп Бзыԥтәи аҩбатәи ашкол ахыбра аԥсахра, иара убас Маҳадыртәи актәи ашкол аҟны акласстә уадақәа рырҽеира. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.